Siwmai Bethan, allwch chi cyflwyno eich hunan a esbonio beth ydych chi'n neud yma? Helo, Bethan ydw i. Dwi'n gweithio yn yr uned deintyddol ym Porth. Fi'n gweithio 3 diwrnod bob wythnos fel deintydd arferol yn 3 cleifion lle bod nhw mewn poen, ni'n sortio hwnna iddyn nhw, neu os oes angen fill-ins neu pethau arferol fel yna. 2 diwrnod yr wythnos wedyn fi'n gweithio yn dysgu y deintyddion newydd sy'n dod i weithio yma ar ôl iddyn nhw raddio. Pa cyfleoedd sydd ar gael i chi fel deintydd? Wel, fi wedi sôn yn barod, fi'n gweithio fel deintydd arferol 3 diwrnod yr wythnos. Fi newydd ddechrau gweithio yn dysgu. Fi'n joio wneud hwnna yn dysgu'r deintyddion newydd. A dyna un cyfle sydd wedi dechrau yn ddiweddar. Ers i mi raddio a cyn y swydd yma, bues i'n gweithio yn y gymuned, lle sy'n mas ar fan deintyddol i'r ysgolion, lle oedd plant ysgol yn dod i gael triniaeth ar y fan. Ers hynna wedyn, bues i'n gweithio yn yr ysbyty mewn canolfan enw Maxfax, lle o'n i'n gweithio ar A&E, so os pobl gyda, os o'n wedi chwifo ar y wyneb, o'n i'n delio gyda hwnna, neu tas o'n wedi torri'r wyneb mewn rhyw ffordd, o'n i'n rhoi pwythau neu gwyneb nhw wedyn. Diolch. Pam ddylai gweithwyr deintyddiol gweithio yng Nghymru? Wel, mae gan Cymru lot yma, so y mynyddoedd, lle os chi'n hoffi fynd i gerdded, neu y treithedd, os chi'n hoffi'r môr. Mae fe yn lle pert iawn i ymlacio ar ôl y gwaith, a mae lot o gyfleoedd yma i bobl i weithio yn yr ardal deintyddol.